Յովհաննու Աւետարանի 6-րդ գլուխի 67-րդ համարին մէջ կը կարդանք, թէ երբ Յիսուս զինքը շրջապատող մարդոց սկսաւ խօսիլ անձնուրացութեան մասին, իրեն աշակերտ դառնալու պայմաններու մասին, շատեր իրմէ հեռացան։ Յետոյ Յիսուս դարձաւ իր 12 աշակերտներուն եւ ըսաւ. «Դուք ալ կ'ուզէ՞ք երթալ։ Կարող էք, ազատ էք, ամէն մարդ ինքնակամ է»։ Պետրոս պատասխանեց ըսելով. «Տէր, որո՞ւն երթանք։ Միայն դուն ունիս յաւիտենական կեանքի խօսքերը»։ Կեանքի բոլոր հանգրուաններուն մէջ պէտք է վստահ ըլլանք, որ Յիսուս մեր ուղեկիցը եւ առաջնորդն է, որովհետեւ միայն ինքը կրնայ մեզ առաջնորդել դէպի յաւիտենական կեանք։ In John chapter 6, verse 67, we read that when Jesus started discussing the conditions of Christian discipleship to the multitudes that had gathered around him, many left him. Many deserted him. Then Jesus turned to his 12 disciples and said, "Do you want to leave as well? You're free to go, if that's your wish." Then Peter answered and said, "Lord, to whom shall we go? You alone have the words of eternal life." So let's make sure that Jesus remains our guide and leader as we journey through this life. We'll praise him by singing together hymn number 70 this morning. Մեր գլուխները խոնարհեցնենք աղօթքի համար։ Let's bow our heads for prayer. Almighty God, and yet our gracious Heavenly Father, your glory no one can imagine, and your mercy is from everlasting unto all your creatures. This morning, we lift up our hearts to you in the unity of worship, as we are all joined together in one blessed hope. Give us in abundant measure the guidance of the Holy Spirit, that He may direct our minds and our wills. Make us patient and confident in your providence. Shut us off for a while from the invasions of the world around us, that we may concentrate on heavenly things. By praise may we find peace, and by confidence in you may we find freedom from all haunting fears. Create within us a pure heart and remake us in the image of Jesus Christ, in whose name we pray. Սիրելի երկնաւոր Հայր, կը խոնարհինք քու փառքին եւ վեհափառութեան առջեւ եւ կը գոհանանք քեզմէ մեզի ընծայած բոլոր բարիքներուն եւ պարգեւներուդ համար։ Տէր, ներէ մեր մեղքերը, մեր թերութիւնները, մեր զանցառութիւնները, մեր տկարութիւնները եւ շնորհէ, որ մեր նմաններուն հետ քաղցր ըլլանք, գթած եւ ներողամիտ։ Մեզ օգնէ, որպէսզի ըլլանք հեզ եւ խոնարհ, որպէսզի մեր սրտերուն մէջ բնակութիւն հաստատես եւ մեր միջոցով գործես կամքդ իրագործելու համար։ Առաջնորդէ մեզ քու երկնային լոյսովդ, որպէսզի կեանքի մութ շաւիղներուն մէջ չկորսուինք։ Ամէն ատեն քու սուրբ կամքիդ համաձայն թող ապրինք։ Տէր, հոգատարը եղիր բոլոր աղքատներուն եւ թշուառներուն, սգաւորները մխիթարէ, մեր հիւանդները բուժէ եւ մոլորեալները փրկէ Յիսուս Քրիստոսի միջոցով։ Ամէն։ ընթերցումը կը գտնուի Երկրորդ Օրինաց գրքի 34-րդ գլուխին մէջ, պիտի կարդամ 4-րդ համար։ Եւ Տէրը անոր, այսինքն Մովսէսին ըսաւ. «Այս է այն երկիրը, որուն համար Աբրահամին, Իսահակին ու Յակոբին երդում ըրի, ըսելով. "Քու սերունդիդ պիտի տամ զանիկա"։ Ահա քու աչքերուդ ցուցուցի, բայց դուն հոն պիտի չանցնիս»։ Պահ մը երեւակայեցէք ծերունի եւ ալեհեր մարգարէն Մովսէս, բազմած Նաբաւ լերան գագաթին, ուրկէ տեսաւ խոստացեալ երկիրը, եւ լսեց Աստուծոյ ձայնը, որ իրեն ըսաւ, թէ այդ երկրի սահմաններէն ներս մուտք պիտի չգործէր։ Մինչ նստած կը խորհրդածէր իր կեանքին մասին, իր փորձառութեան բոլոր դէպքերը շարժանկարի երիզի մը նման իր աչքերուն առջեւէն անցան։ Մովսէսի գլխաւոր նպատակն էր իր ժողովուրդը առաջնորդել դէպի Քանան եւ ազատել անոնց եգիպտական անողորմ գերութենէն։ Իր նպատակը իրագործելու ժամանակ հանդիպեցաւ բազմատեսակ դժուարութիւններու եւ կրեց ծանր տառապանքներ, չարչարանքներ եւ նեղութիւններ։ Ան բուռն կերպով պայքարեցաւ փարաւոնի անգութ, Եգիպտոսի անգութ փարաւոնին դէմ։ Յաճախ խստօրէն քննադատուեցաւ իր ժողովուրդին կողմէ։ Այն ժողովուրդը, որուն ազատեց եգիպտական գերութենէն, իր դէմ ըմբոստացան քանի անգամ եւ զինքը խստօրէն քննադատեցին։ Եւ երբ այնքան մօտ էր տեսնելու իր նպատակին իրագործումը, ինչո՞ւ Աստուած անոր մահը արտօնեց եւ չթողեց, որ խոստացեալ երկրի սահմաններէն ներս մտնէ։ Թուոց գրքի 20-րդ գլուխի 8-էն 11 համարներու մէջ կարող ենք գտնել երեք գլխաւոր պատճառներ։ Առաջին, Մովսէս անհնազանդ գտնուեցաւ Աստուծոյ հրահանգին։ Երբ իսրայելացիները կը թափառէին անապատին մէջ, ջուրի պակասութիւն ունեցան եւ սկսան տրտնջալ, եւ Մովսէսին ըսել. «Երանի մեզ Եգիպտոս ձգէիր։ Եգիպտոս մէջ առատ ջուր, առատ ուտելիք կար, մեզի այս անապատ տեղը բերիր մեռցնելու համար, այս անապատը մեր գերեզմանը պիտի ըլլայ»։ Եգիպտոս մէջ առատ ուտելիք կար, առատ ջուր կար։ Մոռցան, թէ Եգիպտոսի մէջ ստրուկներ էին, գերիներ էին, մոռացան, թէ ինչպէս եգիպտացիները անոնց կը խարազանէին, ինչքան նեղութիւն կու տային, մոռցան, թէ ինչպէս եգիպտացիները անոնց կը չարչարէին։ Այդ ժամանակ Աստուած, Մովսէս Աստուծոյ օգնութիւնը խնդրեց եւ Աստուած Մովսէսին ըսաւ. «Ամբողջ ժողովուրդը հաւաքէ ժայռին մօտ եւ դուն եւ Ահարոն եղբայրդ կանգնեցէք ժայռին դիմաց եւ խօսեցէք այդ ժայռին, եւ այդ ժայռէն ջուր պիտի բխի»։ Մովսէս ժայռին խօսելու փոխարէն իր գաւազանով այդ ժայռը զարկաւ երկու անգամ։ Ուրեմն, առաջին, անհնազանդ գտնուեցաւ Աստուծոյ հրահանգին։ Երկրորդ, այնպէս մը ձեւացուց, որ ինքը եւ իր եղբայրը Ահարոնը այդ հրաշք գործողներն էին։ Երբ կարդաք Թուոց 20-րդ գլուխ 8-էն 11 համարները, կը տեսնէք Մովսէս ժողովուրդին ըսաւ. «Ըմբոստներ, ըմբոստներ, միթէ մենք պարտաւոր ենք այս ժայռէն ձեզի ջուր հոսեցնելու»։ Տեսէք, այնպէս մը ձեւացուց, որ ինքը եւ իր եղբայրը այդ հրաշքը գործողներն էին։ Միթէ մենք պարտաւոր ենք այս ժայռէն ձեզի ջուր հոսեցնելու։ Երրորդ, Մովսէս զայրույթով, բարկութիւնով լեցուած էր։ Իր խօսքէն կրնաք գիտնալ, ժողովուրդին չըսաւ. «Սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր»։ Անոնց հակառակեց ըսելով. «Ըմբոստներ, ձեզմէ դժգոհ եմ»։ Զայրույթով, բարկութեամբ լեցուած էր անոնց դէմ եւ այդ պատճառաւ որ ժայռը իր գաւազանով զարնէր երկու անգամ։ Պօղոս առաքեալը մեզի կ'ըսէ, թէ բարկութիւնը կրնայ մեղքի առաջնորդել։ Եւ կ'յանձնարարէ, որ եթէ բարկանանք, եթէ զայրանանք մէկու մը վրայ, այդ զայրոյթը պէտք չէ մշտական մնայ։ Մայրամուտէն առաջ պէտք է ձերբազատուինք այդ բարկութենէն։ Մովսէս այդ բարկութիւնը պահեց իր մէջ։ Ուրեմն աս երեք գլխաւոր կէտերը պատճառ եղան, որ Մովսէս խոստացեալ երկրի սահմաններէն ներս չմտնէր։ Այս տեսակ յուսախաբութիւններ բոլորս ալ կրնանք ունենալ, երբ անդրադառնանք, թէ մեր բոլոր նպատակները իրականութեան պիտի չվերածուին։ Յուսախաբ կ'ըլլանք, երբ կը զգանք, թէ մեր բոլոր ուզածին վրայ չենք տիրացած։ Յուսախաբ կ'ըլլանք, երբ կը զգանք, թէ մեր երազները, մեր տենչանքները, փափաքները, իղձերը պիտի չկատարուին։ Յուսախաբ կ'ըլլանք, երբ կը զգանք, թէ կատարեալ յաջողութիւն պիտի չունենանք։ Մովսէս չզղջաց իր կատարած ընտրութեան եւ որոշումին համար։ Չըսաւ. «Ափսոս, երանի թէ Եգիպտոս մնայի եւ փարաւոն դառնայի»։ Այս տեսակ յայտարարութիւն մը չկատարեց։ Եբրայեցւոց թուղթի 11-րդ գլխու մէջ կը կարդանք, թէ Մովսէս Աստուծոյ ժողովուրդին հետ անապատին մէջ չարչարուիլը նախընտրեց, քան թէ փարաւոնի աղջկան զաւակ ըլլալը։ Թէեւ հանդիպեցաւ շատ դժուարութիւններու, թէեւ կրեց բազմազան նեղութիւններ եւ թէեւ չկրցաւ մտնել խոստացեալ երկրի սահմանները, չզղջաց եւ չափսոսաց իր կատարած որոշումին համար։ Մահը ամէն բանի վախճանը չէ։ Քրիստոնեային համար մահը յոյսի վերջաւորութիւնը չէ։ Ինչ որ անկատար եւ կամ կիսաւարտ կը թողենք այս երկրի վրայ, Յիսուսի թագաւորութեան, անվախճան թագաւորութեան մէջ պիտի ամբողջացնենք։ Ասոր համար Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ. «Եթէ Յիսուսի հաւատացած ենք միայն այս երկրային կեանքին համար, ամէն մարդոցմէ ողորմելի ենք»։ Աստուածաշունչը մեզի կը տեղեկացնէ, թէ մենք այս աշխարհի մէջ օտարականներ եւ պանդուխտներ ենք։ Եթէ պանդուխտ ենք այս աշխարհի մէջ, ուրեմն այս աշխարհը մեր մշտնջենական տունը չէ, մեր մնայուն բնակարանը հոս չէ, մեր հայրենիքը երկինքն է։ Այս կեանքը եւ այս աշխարհը նախապատրաստական դպրոց մըն են յաջորդ կեանքին համար, հանդերձեալ կեանքին համար։ Ուրեմն մեր ամբողջ գանձը պէտք չէ դիզենք այս երկրի վրայ։ Եւ այս աշխարհի մէջ, այս մեղսալից աշխարհի մէջ անկարելի որ լրիվ գոհացուցիչ կեանք մը ունենանք։ Մովսէսի կեանքը ձախող չէր։ Նոր Կտակարանի մէջ, Աւետարաններուն մէջ կը կարդանք, թէ օր մը Յիսուս իր աշակերտներէն երեք հոգի ընտրեց եւ անոնց հետ բարձրացաւ Թաբոր լեռը, ուր այլակերպեցաւ, իր արտաքին կերպարանքը լրիվ փոխուեցաւ։ Յիսուսի դէմքը արեւի նման փայլեցաւ։ Մինչեւ այդ ժամանակ աշակերտները կարծեցին, թէ Յիսուս մարդ էր, բայց Թաբոր լերան վրայ այլակերպութեան ժամանակ Յիսուսը տեսան իր աստուածային փառքով։ Եւ Յիսուսի հետ Թաբոր լերան գագաթին յայտնուեցան երկու մարգարէներ, Եղիան եւ Մովսէսը։ Ասիկա ցոյց կու տայ, թէ Մովսէսի կեանքը ձախող չէր, թէեւ խոստացեալ երկիրը չկրցաւ մտնալ։ Երկրային Քանանը չմտաւ, բայց երկնային Քանանը ժառանգեց։ Ուրեմն կարեւոր չէ, թէ այս աշխարհի մէջ ինչքան ձախողութիւններ եւ յուսախաբութիւններ ունենանք։ Կարեւորը այն է, որ յաւիտենական կեանքը ստանալէ չզրկուինք։ Յիսուս կ'ըսէ. «Մարդ ի՞նչ կը շահի, ի՞նչ կը վաստկի, եթէ ամբողջ աշխարհը շահի, իր հոգին կորսնցնէ»։ Փիլիպպեցոց թուղթի առաջին գլուխի 6-րդ համարին մէջ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ. «Այն որ ձեր մէջ բարի գործը սկսաւ, կարող է ամբողջացնել զայն»։ Յիսուս, երբ յանձնուեցանք Յիսուսին, երբ հաւատացինք անոր, անիկա սկսաւ մեր կեանքը բարեփոխել, մեր նկարագիրը տաշել եւ յղկել։ Բարի գործը սկսաւ մեր մէջ, եւ Յիսուս կարող է այդ բարի գործը ամբողջացնել, մեզ իմաստուն, սրբակեաց եւ երջանիկ դարձնելով։ Եւ հիմա Տէրունական աղօթք երգելով պիտի եզրափակենք մեր այսօրուայ պաշտամունքը։ Քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս յաւիտենից։ Ուր որ ալ երթաք, ինչ որ ալ ընէք, Տէր Յիսուս Քրիստոսը, ձեր անբաժան ընկերակիցը, մտերիմ բարեկամը եւ միակ առաջնորդը։ Wherever you go and whatever you do, may you retain the Lord Jesus Christ as your guide, constant companion, and best friend. Amen. be American all the time. Yeah. Չէ, չի նկարել։ Լաւ է, լաւ է։